Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa twandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Baramutse amahoro y'Imana kandi tubaha ikaze. Turabakiriye muri kino kiganiro cyari guhimbaza no gutazira. Prote turakinga kibategurira amagana kibashikiriza ndagarutse rero muduze ibiganza aho muherereye mutwereke ko mutwakiriye mutariki ibiganza twabaza Imana igire gute ko mutariki ibiganza kugira ngo turamutse kazi baba tariki ibiganza kugira ngo baturamutse bana naje duhezage ariko mbira bari baradukurikirana none nyuma y'amarito aje ariko aradukurikirana ibiganza mbona bitarikira rimwe intoki 10 zose cyari ndazibona kare turi tubyemera nuko rero reka tubayikaze kandi tubashimire muri umudengeje nyuma gukurikirana ibiganza kuri Tarisisi Hope Ministry TV muri benshi bamutwandigira mutukira ko mudukurikirana yana haratwandikira ugasanga iki nikishima yanditse ni Kirundi ikinyamazuru nikikinyere nikiki ariko ugasanga uko yanditse ko sarerekanye gasako yanditse ko sarerekanye ko atukurikirana comment zanyu tuba tuzibona ariko kandi abantu batubanira batashira comment batubwira aho bigenda neza cyangwa bigenda kutari kuri Instagram tukosora sokora muri kino kiganiro nza kwandika yengi bisanzwe wazi ko tuteramanye na kwagaruka dusanzwe bateramija rimwe na rimwe kenshi mbere wanashima mu ndirimbo zo guhimbaza no gutazira mu maniro zitandukanye barabibonye ubu turacari kuri rujya runani rujya mugwi babiri batatu batatana munagana kangeza mbanza ndabakire geturabe hano hafi yanje rutwa Soso Ranjinyo. Bonjour bon après-midi. Bonjour, bonsoir. Quel fais que moi les Bonjour, bonsoir. Vuga tukumve simerera bose bavyumve kugutoza kubaja. Bonjour, bonsoir. Bon après-midi. Bonjour. Turi kumwe na Ritia Nyo twagiye bonjour bonsoir bon après-midi. Bonsoir. Como bari mu gitondo ntaho buturengana. Ukora waje kuturamutsa. Yego naitete. Vizuri. Turi kumwe na Nana tuvabye uraziro nagiye kumenya gufata break narakoza amakosa menshi ba. Turi kumwe na Nana akana konika sona. Turi kumwe na Nana tuvabye. Bonjour bonsoir bon après-midi. Aramukanya n'abashinwa cha navugesha najari ikareka dufserire kareka cyabyemeriwe buriya icyo gutwiga basi kubona umude bamwe mwigene mwiza nka buriya tsiza kiro dufseri nyene kaza wumva ngo bagiye ya kwa gireninyo Bonjour. meze neza Eko ndashimye. hiwi twa turi nete abantu bose barabatwambara batwambuye no munsi muri babiri gusa cyahenze gute Gira wakiza ma. isengesho cyarakoze haleluya turi kumwe na mama Martine bana nkubita ubugari bw'akangoto kuduharage twumyeja none bashagere bikupe bonjour beze neza Ndashimye. bose banzanira agatsima Ego nacho. kabo wambere yana bitende ariko mbere intabwe iracyari ndende niryo nzoshika ku kaboga kuzana kuna muri konda bukoza kanyama ndavuye ko biharage byumye ubangitwe mwico duko tuzakwa turi kanandari ni berizina so ariko kani muri berizinyo niko numvise bavuga bamaye ikikinyo hari itsina bararitanye tukuramutse Mahoro cyane. meze neza nawe Ndashimye. sante sana hariya kandi hirya tuzakwa turi kumwe na Eliane tukuramutse nawe Mahoro cyane. meze neza Ndashimye. vizuri sana
nuko rero n'abatuza kuba turi kumwe bamunaje bane tugomba kubatesha tutarika ibiganza kugira ngo dushobore kuramutsa bajya bariko baradukurikirana tubabwire tuti shalom nuko rero cangira kubironde kurapora ndayerekeza hariya ayongeye kwitumireza yani Rwanda kwa nana tuva bien uko tayari Amor. Yes, Rosemary wa Burundi. Peni bwana bisukuti na njugu. Abantu batazi Kiswahili nasanze bakora icyo kose. Yabuze utukufu na nini? Na nguvu. Batipe bikundi bisukuti, yabuze bisukuti, kisukuti ni njugu. Akoto. Muragatsindo. Yabuze utukufu na nini? Nguvu na natubate kazi. Murakoze cyane. Shalom, shalom. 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 Umwanya mwiza udasanzwe. Haleluya. Amen. Nibaza ko twese hari ibidasanzwe bigiye gukoreka mu buzima bwacu. Niwategura umutima wawe ukirengagiza ibiburimo ukavuga ngo hari igituma, hari impamvu yotuma nkuhimbaza, hari impamvu yotuma nkuririmba. Haleluya. Nifuza ko twifatikanya n'umuririmbyi, nifuza ko twifatikanya natwe kugira ngo dushobore kwegereza imitima yacu Imana. Ntacyo bitwaye ibihe umazemo bitameze neza, ariko mu kurira korarira umuntu bwacu impundu zikavuga. Haleluya. Kuno mugoroba nakwifurije ko ibihe bihinduka uririmbira Imana. Matazirano niho byose bikorekera. Haleluya. Amen. Amen.
Yeah.
Tarcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.